Machita sancola bafethu semasincola Kaizer Chiefs Machita i-signings ezizokuza ezizolandela kutheni zizolandela ixesha zizolandela ngalo and kutheni Chiefs izophinda isayine bona sincola ngalo week manje amsizelwe play channel asithethe ngewe senze ngathi senze izinto esingazaziyo okanye thethe nje ngenonsense engenzekanga okanye ndixoke apha ndithi into ezakwenzeka kanti sayizukwenzeka bona sincola ngefacts apha okanye newe esicimba okay jonga xa sijonga nje singamaxethanda ibhola sayibona okay lento injena yenza isense bone Kaizer Chiefs i-signings ezolandela Kaizer Chiefs okay into lewe transfer window ayikavali izovala vala bangaphela August ne so sikhathi so bongo uJuly okay yaphela uJuly seshake enye iviki then August ophelele so ikhathi sekhona so if the Chiefs amachita yazi okay ikhola panic ngokuba okay khona umsindo ba Kaizer Chiefs cause Kaizer Chiefs machita azijongile indlela yenza izinto ngayo kule 7 years phetileyo it's like awubone kanye ba like uBobby Motaung no Kaizer Chiefs abajonge ephi boni akwazi ubabona okay bajonge ephi lamachita but ke silapha ngoku 2023 July 2023 uzoqala season entsha ngoAugust Chiefs yenze signings ezi6 fans aziqozakelanga fans aziphakamisele ezi fans I mean ezi players intsha zifikileyo bona zikhona nje but yeah fans Chiefs azinayo la way bayo kusengoku sibophile ngokubona Chiefs yangoku ibophile ngoku machito and said management Chiefs eyazi nayo lo way so qale sijonge okay ezi players Chiefs sign ezi6 ngoku central defenders i2 Msimango noTitlokwe central midfielder Edson Castillo i-wingers ezi2 Pule Mmodi noPotsane plus ne center forward striker uChivaviro sure besisithethile ngalo yapha channel if you are ulandela channel iqala ubona ngojonga apha i-timeline yayo sithethile ngezi-signings okay skiphane ngazo but ke before sijonge apha okay i-signings zalandela for Kaizer Chiefs masijonge i-players i-Chiefs ngakhange izisayine i-players bezifunwa zii-fans enye i-fans bezithandazela bakhe i-Chiefs masayine ezi-players because noma ungathanda wena but i-fans kuse kudom bona i-fans sesibhakile sometimes idom i-fans but i-fans yakwazi ucinga and zayibukela ibhola ziyakwazi ucinga and ezinye ways yabonakala nje man ba okay ayibona le yinto ba ayikho okanye ikhona so i-fans bezikhona i-players iqoma okay i-Chiefs masayine ezi-players and ezi players zayaphi Sundowns ezinye zazo zayikolana uPirates so again i-fans zibhadlile fans azikhodom all the time so Chiefs strong okay these players Chiefs akhange izisayine bezifuna zii-fans number 1 Junior Mendieta uyephi Sundowns number 2 Khanyisa Mayo usekhona Cape Town City transfer window ayikapheli number 3 Chiefs bezifuna uDaideng Sibongiseni Mthethwa Stellenbosch usephaka Stellenbosch Mthethwa transfer window ayikavali enye player ifans bezimfuna signiwe Mduduzi Mdantanse usayiniwe Kaizer Chiefs andile jali khanga sign Kaizer Chiefs naye enye player ifans bezifuna so ke manje sijonga ba okay ngoku Chiefs thini iyazi Chiefs ba okay aphilelanga izophinda isayine cha badlala la wethu waiting game yonke club eyenza la way ba okay bona afuneka ngithi sanoqala i-transfer window but ku grand uthola player early but isefuneka kube khona nala room for i-panic buys okanye reaction buys because ngoku yabo nje uJuly ngoba August oqala season and then transfer window vala phela ku-August so phakela August udlala i-games phakela August ngidlala like 3 or 4 games matches ezininzi ezo and like 3 or 4 matches August ufumana information eninzi and this is why also uFIFA wenza by transfer window mayingavali xa qala season because bone
season izoqala August Chiefs zodlala games and ibona ba players thile zithola bayajonga qala ezingadlaliyo khona amajita kufanele kezodlala ngoba then bezikhona khanga zihambe nesebazovela hlala ebenchini amajita ngoba then umuntu angabi khona starting lineup qombe yajonga ndiyavaya maybe 3 players qombe yantu uzodlala lapha ndiyavaya okanye ngaperform friendlies and then ke ngoku xa kuva players ke ngoku team funeke ireplace because unokwazi bani squad besingena cover bona you have to have certain players amount of players ke position ethile so Chiefs ngabona lo weba okay senokhona players train agent yakhe ngoba touch agent nami hayi se inganifunela team levaya up so maybe sekuva players i3 ke Chiefs ngoku in the next 4 weeks so Chiefs nike replace okanye Chiefs can't ifumana chance my test ka grand players can be under pressure okay my sign because they bone Paris has a 30 player and Sundowns will 30 player so can Chiefs ezinye players no be players ngama sign and unfortunately ke mhlawumbe ngoku ke-friendlies adlalwayo plus neke matches zi4 zadlala ngo-August Chiefs abona bayiya manubani akakhophi apha kanye kalungi apha kanye sewubani xa ngena ebaleni pha engceni and then safe yenze zi50,000 vele thuke umjita bande yabo so umjita akazulenza ixesha lo again Chiefs awenza decisions ke ngoku okanye player mhlawumbe ngaperform akwazi ulanduza Lewe usetlisha kipila we PSL banafika PSL which is ngu Edson Castillo udlala grand mchita last weekend but bone uzothi mhlambi ngoku Chiefs khombe yasemchita bone game yakhe ikwazi ba grand so intoni masijonge pha okanye ke mani Stellenbosch amazisa umthetho ayikhona ingxaki apha kanye out izodinga i1 season for mama setlisha so jonga masigoweleni umthetho Stellenbosch so umthetho ngalandela Kaizer Chiefs machita so ubone ningaxhalabi ibone ithemba ningaphila amathemba machita okanye player fana noPotsane mhlawumbe mchita okay ubone bentswimbo bayadlala grand Bloemfontein Celtic udlala grand Royal AM but ke mhlawumbe mchita ngavela freeze ngoxa fika iChiefs because bone different team twala jersey yathanda usinda so iChiefs ngaqomba iyajonga okanye Pule Mmodi freeze so Chiefs qomba yakhe ngayo Pule bank ngose my break bank kanye yenza loan ba sekugowela umayo Cape Town City record fee yabo umayo iwinga iscorayo mos enzeka lo way so ubone Chiefs funeka ilindile kancane bone bephenye player out striker nayo Chiva Vero mhlawumbe sinongaperform kanye make ke Chiefs yabo ezinye players Chiefs ngakhange sign okay yasisivayile ngoku Elite uMaseko ke Sundowns so akazumthola Mendiyetha ke Sundowns akazumthola yabo iChiefs but ke khona isikhathi mhlawumbe Chiefs ngascout outside khona isikhathi for okay izothola i-signing so manje ba Chiefs ngadithule ngoku signing at least 2 more signings zolandela for the position since obviously central midfield Chiefs opini sign pa plus nasema side ni attackers Chiefs opini sign pa yabo mhlawumbe se ingavele ulawe iPotsane okanye uPule Mmodi vela amlaqazise coach qombe yajonga icoach kusengoku ine second thought yalaqaza ngalomjita mhlawumbe se uPotsane okanye ubone uModi thethe ne management ba okay kuse bon mhlawumbe nang iCram Reina Stellenbosch yabo wide forward scorer kanye umayo yabo kanye striker ushiva Viro ka deliveration then say Chiefs bona izawuphinda gobe ku market kangele say center forward score goals but inqabile ku PSL so funeka ijonge Africa kanye ibone around the world PSL must attract players from all over the world so much the point is say Chiefs open sign at least 1 or 2 new signings especially if the results azuba grand last weekend kiwe 1-0 friendly this weekend aphinda kanye friendly phinde kiwe hayi ke ngoku ipressure izoba too much and Chiefs nike sign again so ngoku watch and see ngokubona izoba reaction signings okanye panic signings izophinde zenzeke ngoku at least 2 more otherwise mthita video leyo if uqala ubana channel nali content ngophosozi wezi grand ungalahli izansi bhala subscribe khondawo mhlawumbe bhala subscribe ngocofa phaa uzothola videos machita otherwise thini opinions zenu machita nina nicanga ntoni ayikho ningithethayo xa lapha i-comments machita okanye ikhona enye way mhlawumbe endiphosileyo eshotayo comments machita senza lo yapha kule channel siyabonisana bonisa singamajita akho mntu wonke wazi yonke into more than omnye umuntu otherwise machita cofa usubscribe if uqala ubana nale channel sophinde hlangane bafethu moja